É, koi ou vé ? Kèl biyé ? Na poin biyé la. Alor mi sot griyaz fé plézir aou, mi déshir mon fon d'kilot, mi atann aou ankor in biyé. Ou gingn pa di mésyé, ou gingn pa di mésyé pil plat, silvouplé ? Nou rékors out gèl pétèt. Kèl biyé alor ? Ch, na 15 an mi zoué. Lès amoin kozé, oh. Na 15 an mi zoué dan out lékip, la zordi ou fé pèy amoin lantré. Alé, manz ma péyé, donk. Kan i manz, ou ri, zèt lank. Kèl siro, té, kisa di sa la ? Ou shant kok, wé ? Siro, ma koup aou èk dolo, ma di amoin nouvèl. Gèt la gèl, gèt la gèl, le bann siportèr. Gèt sa bann tèt koulèv, donk. Alé, alé, amar le diab èk in plant la linn, ou va fé myé, oh. Donn shakinn in banann, di azot bouz pi, fé foto sinz èk zot. Siportèr. Sé in lékip zot néna la ? Sé in lékip zot néna la ? Sa ? Ékout anou, ékout, sé in lékip sa, kat Komorien, troi Malgash, dé zorèy, in Yougoslav, kat Kamerouné. Zot in katalog dé nasion. Erèzman, Saddam Hussein na poin lékip football parske zot manzé toufé la. Gèt le lékip, gèt le lavan, gèt, bèz ali mèm, non. Bèz ali mèm, non. Tourn ali. Gèt le lavan-sant, 1 mèt 03. Son momon la koush si térin baby-foot. Donk, la, kèl balon li trap la, kan i tir kornèr, tout domoun i mèt la min si la tèt, li mèt ti zèf anba. Sé in lavan-sant la, tant le gol non pa non pli, mon Dié ! Ay, ay, ay ! Le gol parèy in lougarou, gard sa. Balon i ariv anlèr, li lé bon, li, in. Ah oui, le mésyé i boir souplin, zé d'rin partou. Parèy bann tifi 15 an, si le bor létan, la plim i vien pousé, kou dèrièr li bilil. Vien, mèt la vot. Mèt la vot, pli zoli, va fé in trou dan griyaz. Gard amoin, gard amoin bien, kor dovan, ma fine di aou, pran la plas si ou lé kapab. Pran la plas. Voilà, ou la péyé ou pétèt. Ou la péyé, ah, out ti kousin, ou gingn pa poz out ki si le béton. Ah, mésyé i vien avèk in kousin. Mé rogard pa ou. Alé, lé blé. Rouv la vann, la pèt dedan. Ah, ou pran anlèr laba, oh. La rodé, ou gingn astèr. Fèrm ali astèr, lodèr i sort. Qu'est-ce que c'est, ces histoires-là ? Sé ke le bann siportèr. Non, moin, si mon triko, mon lékip, i magouy pa, li, lé pa ékri Ligue Réunionnaise de Football dési. Pa ékri rien dési. I gingn pa sibvansion èk la komine. In boug i boir, di pa moin, in zouèr football, i boir zafèr la ou dan langiz de le Nestlé. Apré, kan i sa kabiné, i sa di èk son antrénèr, « J'ai parti cabinet. Monsieur l'entraîneur, je caca de feu. » Mazine aou la ou dal, déza kan ou pas si out kuis la ou dal, kosa i rosanm, mé la, kan la fini pas dan la trip la, kan i sort la, boug asiz dan in késon la glas. Alé, lé blé !